94.9 Gaawo Nangalaama. Wassalaamu alaykum, nangu kulu kaŋ ra war go Gaawo aduɲɲa kanje taaca kulu taalaw ra. War aduɲɲa alhabarey Soŋay senni ra. Nanguro da Ansongo nga cercle ra, bi fo di kaaru nda wata guna boroyaŋ te kaŋ huru i na hasaraw te. Cigin-cigi no boro tana fooyaŋ i zarje no-din nda gaasi, ngey mo i du hayayaŋ kaŋ nda i dira. Tombouctou nda Taoudeni, ministro kaŋ ga huu ganda décentralisation, a na no-din zuura, hala nga ma koy di fonda kaŋ nda wate hakiikanta i ga hin ka tabati koyra hinka din ra. Bamako, waafakey kaŋ bay ka huru alhukumo nda waayakey konda ra hala hamo nga kilo wo i ma hin ka haya jabe a ra. Waayakey beerandi kaŋ alhukumo wo kaŋ allaahido din i mana hin ka tabatandi, wo-din se hamo hayo i tonton a ga. No-din nda Bamako, ministrey ngey alaada marga kaŋ i ga doona ka te Conseil des ministres, hõ bato a dira, wo-din ra i na fondayaŋ sambu, i na boroyaŋ mo, i na i suuba i ma hin ka te alwakilyaŋ nangu tana fo. Guinée Conakry, haya banda ga kaŋ wirci laala fo bangay no-din ra, wo kaŋ se i ga ne Covid-19 nga kanje taaga, nga mo a go no a ga jabeyaŋ hakiikanta te no-din ra. Algérie, nuuna kaŋ go maŋa no-din nda Kabylie, bukawey haya ye ka tonton i ga koyne. Sudan, ngey alwakil zeena Umar al-Bashir, i waafaku kaŋ sanda ngey ma hin ka no konday beero kaŋ ga ciiti Cour pénale internationale hala hasarawey kaŋ a n'i te nga coup d'État wo hano a ma hin ka tuurumaɲey ga. Gorey ganda Abdullahi Ibrahim Polo Costa, gola gay maaɲo Yusuf Mayga Cerno. Naam Gaawo, wassalaamu alaykum. Misa kaŋ din na alhabarey boŋey har war se nga nda ir ga hangi banda ir ga sinti no-din nda Ansongo nga cercle. Ansongo nga cercle sohõ da ba hari fo cindi i na no ma ne a ga ni gundo to, senni si ŋaayaŋ wala senni laala. Wo-din ra bi fo din, kaaru nda wata guna, boroyaŋ te kaŋ sanda i na taami daŋ ka to ka to no-din ra. Kala habar korowey ga cabe kaŋ sanda ba koyrayze giira da, boroyaŋ go no kaŋ nangu fo herandi hun, hala binde i hin ka senda din tabatandi. I na ngey wano goy, i dira ka Irkoy wano no. Wo-din ra cigin-cigi no koyra kaŋ se i ga ne Gaasi. Nga mo malfa zaakawyaŋ i na taami daŋ ka to no-din ra, almaaro nda saafo nda care game ra, kala haya kulu kaŋ ga te a dabba kaŋ ga hin ka dira cawey ga, kaŋ moɲey hin ka kar a ga hunday, a kulu taalahu i na boy, i na kasar ngey shatta ra. Alboro go no kaŋ i na kabe ngey bande, kaŋ nga mo groupe armé wey ra a bay ka cindi. Sinti addaliilo kaŋ se misa wo goyandi, mayyaŋ no, boro kaŋ i donto, amma za kaaru nda wata guna hala Gaasi miso kaŋ dira, boro kulu taalahu konday kulu mana nga boŋo jare ka bayrandi kaŋ sanda miso wo nga ka dirandi. Amma koyra borey, nanguro kaŋ ra i go, lakkal tunay hakiikanta a go koyra ra. Zama boro fo kulu taalahu, ni si ba kala ma sonkom nanguro kaŋ ra ni lakkalo ga keni, ga hin ka jirbi ka boori. Haya banda kaŋ alhukuma na taami daŋ ka to no-din ra, wey kaŋ borey n'i ceeci hala ngey ma hin ka tabati ngey dogo ra, senday hakiikanta a go ngey tabatandiyano. Borey mo, i si hin ka sonkom ka goro ka batu hala jiiri kaŋ ga hayey din i ma hin ka tabatandi. ma cinti miso nda fondowey kaŋ ga ne ka kokor. Miso borey kulu na za i na talfi illa Allahu taala ga, kaŋ safaro a ga hina a ga waana. Ir ga jina te no-din nda Tombouctou ngi nda Tawdeni. Transitiono ziigoro, i na laahidu za kaŋ adado kaŋ i na no ngey se, adado din ngey si ba ba segondize fo ma tonton a ga. Wo-din lawatewey, amma te alwaajibi waato kaŋ i na kanandi, ga i ma hin ka dabaareyaŋ za hala watewey din i ma hin ka tabati. Wo-din la, ministro kaŋ ga huga nda administration territoriale nda décentralisation, a na taami daŋ ka to no-din nda Tombouctou nda Tawdeni, ka koy di misa nda sendawey kaŋ go borey ga, watawey kaŋ go ma za ka fonda ra. Fonda henna kala watawey i ga hin ka tabati. Wo-din la Abdullahi Mayga moɲo nda seeda ka di. Koyra borey tabatandi a se kaŋ ngey go senday hakiikante ra. Zama di Hawsa ceeso, Gurma ceeso, nangu kulu no ngey si ne nga ka ba caro. A kulu taalahu lakkal kanay si no, boro si hin ka dira ka koy nangu kulu kaŋ na nga ba. Cigin si, zaari si, borey i m'i haama. Senday hakiikante a go no. Wata hunday taka kaŋ nda wata ga te, kaddasey kaŋ ga borey ga hantum hunday, wo-din mo senday hakiikante go no. Wo-din la na laahidu za kaŋ wala budda ngey ga fonda kulu taalahu za, hala nanguro kaŋ la alhukumo si, i ma hin ka willa haka, i ma hin ka tabati. Goy dagey kaŋ ga borey ga tilasu, wo-din mo i ma hin ka gorganda. Wo-din la, i bayrandi kaŋ sanda wo haya no kaŋ gay ngey game ra. Amma a ga ne ka tabati, wala a si tabati, hundi nda loomur a ga no boŋ feere. Iri ga jina te no-din nda Bamako. Bamako a mana gay, alhukumo nda waayakey konda sattakasinay huru ngey nda care game ra, kala waayakey kulu taalahu i waafaku kaŋ hamo miɲo ngey ga a kanandi. Zama laasaabey ra, i ka ka di kaŋ Mali nga no ma haw samba iri taalama boobo fooyaŋ do. Amma taalamey din kulu kaŋ do iri ga haw samba, nangu kaŋ i guna hamo kilo wo, a ga sendi iri do ka bisa nangorey hunday kaŋ la iri ga a samba. Wo-din la, sattakasina din kaŋ huru alhukumo nda waayakey game ra. Waayakey i tabatandi kaŋ alhukumo kaŋ laahidu za kaŋ haw fo kaŋ ngey na wi kulu taalahu, jambarya hangey ga hanganda bande wo kaŋ se i ga ne subvention, hala hamo din kaŋ i ga, kilo wo din kaŋ i ga miɲo din kaŋandi, almaano wo kaŋ i ga a no, a ma hin ka huru wo-din dogo ra. Wo-din la za sattakasina huru, hayey kaŋ harandi ngey mana di. A ka ka gar, waayakaw boobo fooyaŋ i ga di kaŋ sanda ngey ma ngey hawo wi, ngey ma a neera nda taka kaŋ nda ngey ga baga, ngey ga du a ra haya ka bisa taka kaŋ nda alhukumo hunday sattakasina huru ngey nda care game ra. I jina ti, ŋaarey din hayey no kaŋ sanda i si cahã ka to ka te, markani hawey hala i ga hin ka to ka te. Ni wano nda ni na te, ni ma a te dogo ra ma hin ka du jaabi. Koyra borey, i fatta ka cabe kaŋ sanda senday hakiikante go no, zama alman si no kaŋ nda hamo hinna kaŋ ga i na yeeti, ngey ma hin ka day, ngey ma hin ka zakka boori. Wo-din la, goro ka senni ga ne ka huru alhukumo nda waayakey hunday konda gamo ra. Macin no ma ne ka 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 fatta miso ra, waafakey hakiikante ga ne ka duwandi, wala i ga ne ka fay miso iri ga lakkal daŋ a se. Iri ga cindi no-din nda Bamako hala i ka ka sohõ. Ministrey gonda ngey alaada margaw kaŋ se i ga ne Conseil des ministres. Wo-din la Conseil des ministres din hõ a dira no-din nda Bamako Kuluba ngey margaw hugo ra. Wo-din la Conseil des ministres din selaŋ kanje boobo fooyaŋ ga kala i kate boroyaŋ i n'i suuba kala i na alwakiltaray yaŋ talfi ga. Kanjo kaŋ i na suuba, a manti kala fondawey kaŋ i n'i za baytalmaano hero ra. Wo-din la, Conseil des ministres, Ngey ministro kaŋ ga hu ganda baytalma no nga kadda suka nda jisi kaŋ si ga na rapport. Wo-din la ministrey kulu taalahu i waafaku kaŋ i na šatti di wo kaŋ si ga ne projet de loi kaŋ i ga a barmay nda ordonnance. Wo kaŋ CNT borey n'i yaamar goyyandi g'i dirandi, i ma hin k'i dirandi cahã-cahãyaŋ boŋ ga wiila nda kadda sohõ ma bisa koy no-din nda CNT. Wo-din la, baytalma no-din la i na barmayyaŋ te. Barmawey din kaŋ i n'i te, wo kaŋ si ga ne projet de loi de finances 2021, almaano kaŋ ga hima ka huru Mali ceeso ra. I na zimam miliyar 2199 nda miliyoŋ 653. A ka ka gar kadda sujina ra miliyar miliyoŋ 2 nda 195 nda miliyoŋ 161. I ga di kaŋ sanda i na almaano kaŋandi 100 kulu la dala 1 nda murmunduyaŋ. Almaano kaŋ ga ne ka koy ka hasara ka huru goyey nda haya buuney ra, wo kaŋ si ga ne dépense, a ga koy tun miliyar miliyoŋ 2 nda 841 nda miliyoŋ 560. A ka ka gar kadda suzeena ra almaano kaŋ ga hima ka huru goyey ra, wo kaŋ si ga ne dépense, a si koy tun kala miliyar miliyoŋ 2 nda 809 nda miliyoŋ 88. Wo-din la, i ga di kaŋ sanda nanguro hunday here, haya no kaŋ sanda almaano hinka tontona ga haya kaŋ ga huru mušakawey fonda ra. Wo-din da fonda ra, laasaabey banda. Kadda su kaŋ ministro kaŋ ga hu ganda gaaham baano a na jisi wo-din fonda ra. A ga cabe kaŋ sanda wirci laala wo kaŋ si ga ne covid, nangu kaŋ a ka laasaabu jirbi iyya wo ra, borey kaŋ ga wircizo bangay, borey no kaŋ sanda i ga bisa jirbi 7 bisanta. Wo-din la i na wurru daŋ haya kulu kaŋ ga te koyra borey se, i ma lakkal daŋ, i ma hanga fondowey banda kaŋ ga kate i ma hin ka jajabu wircizo din ga. Wo-din la, hala i ka sohõ, boro fo kulu taalahu ni boŋ tanjo ra. Fondo kulu kaŋ ga hin ka za, kaŋ ga hin kate ma hallasi, ma hanga bande, hala Irkoy ma bora kulu taalahu hallasi. Iri ga jina te no-din da Guinée Conakry. Guinée Conakry, ci ga nin na har war se kaŋ wirci taa ga ka bangay no-din la kaŋ ga nda wo kaŋ si ga ne Ebola i ga te baase. Wirco din da kabo cire, a mana ganji kaŋ coronavirus nga kanje taaga fo go no, kaŋ go no a ga wiya, a ga boro di. Wo-din da kabo cire, alhukumey i na fondo konne za ka haya kulu kaŋ ga te nangurey kaŋ la borey ga care marga cigin here, i kulu taalahu i n'i daabu. Hino goy dogey, hala da nga koy kulu taalahu kala ma kaddasiizo cabe, kaŋ ga cabe kaŋ sanda wirci laala wo ncanse, hala binde ma si hin ka bere boro tana fooyaŋ ga. Nin ma huru kate Guinée hundey ra, hala day kaddasiizo kaŋ ga cabe ma canse, a kulu taalahu ni si hin ka ka huru Guinée ra. Wala beere ni kaŋ fondo konne mo ngey n'i za hirrey ga, hala a ma si hin ka naarumayyaŋ te ka koy koyra tana fo ra. Iri ga jina te no-din da Alger, za ci ga nin na har war se, nuuna go ma di koyra kaŋ si ga ne Kabylie. Nuuna saajo ra go, a dabba ga bu, tuuro ga hasara, hasaro boobo go ma te, borey kaŋ go nuuna banda kaŋ ga nuuna wi, ngey mo i ye ka tonton koyne. Hõ, i tonton hala boro 69. Boro 69 din, a ga to zaara danko 28 kaŋ bu wo-din miso ra. Wo-din la borey kaŋ go nuuna bande, i ga cabe kaŋ sanda sendey hakiikanta a go ngey ga, kaŋ ga hin ka kate ngey ma nuuna wi, zama hewo a ga hanse ka bobo. A ka ka gar Algérie beena hiyo kaŋ ga haro warra kaŋ ga nuuna wi, wo-din ga jaŋa go ngey ga. Wo-din la Faransi a na wuro daŋ kaŋ ngey gonda anniya ngey ma kabey za nda beena hiyo din dumi hinka, hala binde nuuna din a ma hin ka bu. Koyra borey, i ga di kaŋ sanda nuuna wo nangey kaŋ a ka laasaabu, a ga šendi a ma goro manti boro fooyaŋ kabey bara ra, zama taka kaŋ nda nuuna huru nangur boobo fooyaŋ ra, a sin ka te haya kaŋ ka tun nda asma. Wo-din nda fonda ra, boroyaŋ go no kaŋ i n'i šika, kaŋ wey din mo i n'i di wo-din miso ra. Ciiti banda ga, i ga ne ka te kabey ga a ra wala kabey si a ra, Allahumma ya'lam. Alhabarey iri g'i daabu nda no-din nda koyra kaŋ se i ga ne Sudan. Sudan ngey président zeena Umar El Bashir. Koyra borey waafaku, alhukumo waafaku ngey ma a di ka no konday beero kaŋ ga ciiti kaŋ se i ga ne Cour pénale internationale. Addalilo manti kala za jiiri 1989 kaŋ a na coup d'État wo te ka du konzo, i bayrandi kaŋ hasaru hakiikanta hundi boobo yaŋ hun no-din nda koyra kaŋ se i ga ne Darfur. Wo-din no sohõ kay kala a ma koy tuuru ciitugey se, hala binde addalilo kaŋ kate wey din ma te, ciiti ma hin ka te, hanseyaŋ a ma hin ka tabatandi. A ka ka gar Sudan za waato CPI ngey šarto hinka mana bonzi nga se. Wala cekaru banda ga, i hin ka bonzi nga se hala binde boro kulu kaŋ na hasaraw te, i ma hin ka taŋ konda di se. Umar Albashir na tabatandi kaŋ manti nga hinne no ma koy, nga nda nga boroyaŋ kaŋ nga nd'ey na alhaadimay care bande, i kulu taalahu i ga koy tuuru no-din ra. A ga i ra Ahmed Haruna, nga nda Abdul Rawun. Wey ti hayey kaŋ iri hin ka i kurma kurma war se Soŋay senni ra. Goray gande Abdullahi Ibrahim Paula Costa, Golagay Maɲo Yusuf Mega Cerno, iri ma kani nangu kala baani kani. Wassalam.